dizilip, pak askerlär gibi. Göklerdä uçêrlar turnalar. Sevinçli seslär ne kurmuşlar. Sansın en ii kefi bulmuşlar. Halkın arasında sölener, ki neredä taa çok leleklär, turnalar yapılêrlar, orada da kısmet hem varlık. Etulia, Tülü küüyü, Moldovanın en güney tarafında bulunêr. Ama acaba nedän sanki bu küüyün adı bölä? Geçennerdä biz küüyä musaafirlää gittik. Çok gözäl, meraklı insannarlan buluştuk, tanıştık, sölpet ettik. Zahari Kuyucuklu küüyün en ii yaşlı insannardan birisi. Neçin küüyün bölä adı, Tülü küüyü? Bän işittim, açan gelmişlär burayı. Bizim bu Gagauzda oturmuşlar orayı, göl boyuna, orayı nesä. Orada papurlukmuş, göl, kamış, nesä. Lafederlär orada, dädular, şey, nesä, onnar, nesä. Alakalle deermişlär onnara, nesä. Kutuluk, kutuluk это demek, ne o, küçük bir nesä, alçak, küçük adam, ne o şey. Da lafetmişlär, orada uşaklar da oynarmışlar yannarında, bir şey nesä. Da deermişlär, te burada olacek bizim küüyümüz, o şey. Uşaklar da Tülü küü, Tülü küü, tülü orada, o şey, uçarmış o nesä. Vapurla nesä, tülüymüş orada, işte, erlär bir tanesi, Tülü küüyü olacek. Eti bän işittim, ölä kalmışım. Geçerlär yıllar. Kavak aaçları büün üüsek kalkınmışlar taa göklerä. Da hep ölä, nasıl da çok yıllar geeri, ilkyazın aaçların tülü döşer küüyün sokaklarını.